Hei bang, jalan-jalan ke Bekasi, jalannya lurus sampai ke muka. Kalau lo mau tahu introspeksi, sedikit ibu buka. Iya. Musrik. Mana tahu? Nah, bukan sementara jalanan Bambang bisa main pukulan. Anak majelis juga bisa main pukulan. Ini contohnya. Anak majelis juga bisa main pukulan. Anak begini kayak jago besar. Cukup, cukup. Ini buat kuahnya, tisunya gue bawain. Bang, aku bilang dalam gerobak dapat kedanya. Iya. Saya bawain sayur kimpul. Terus abang bos suruh nabrak kepala dadanya. Iya. Nih tukang pukulnya. Abis presiden, abis bawa orang itu juga. Lo bawa. Bawa juaranya juga. Bawa juaranya juga. Tunjukin. Mau tahu yang namanya rawa? Kudu tahu dalamnya kalisma. Saya tahu. Mau tahu yang namanya jawara? Mana dia? Sedikit gua buka permainan. Iya. Buka permainan kayak tukang dagang pasar malam. Orang gua nemu di pasar malam. Ini kayak mirip artis. Siapa? Yang tiap malam maghrib. Mirip. Cukup. Iya. Neng, awas. Ini jawara gue mirip artis. Ini Yang mirip artis. kayak yang di MNC TV. Apaan? Sound the Ship. Iya, panjang kalam, panjang cerita. Sama gabut, sini gabut. Bang kali internet. Gabut, gabut mau kita adu. Yuk kita tonton rame-rame. Eh, Bang, mana lawan gua? Lawannya, Bang. Lu. Gua bukannya takut, Bang. Gua geli lawan lu. Panggil abang lu. Kata geli lu kita. Bisa. Apa kau mau? Kagak ada. Gua aja dah. Eh, Bang, lu kenalin sama gua, lu jadi orang Betawi asli. Senyuman manis, matanya jeli. Eh, Bang, gua musuh kagak gua cari, ada musuh gua pantang gua lari. Terus Bang, Lu punya pantun kagak? lah punya gua mah. Coba gua denger. Lu pengen tahu pantun gua? Bang, daerah Rawo banyak lintah. Makan ule sampai jadi ketang. Seberapa banyak juara kaki tangannya pada patah. Nih lantaran gua punya. Saya orang kekagetan. Dipukul. Lawan, Bang. Baru kalau kemarin ini dia berhenti. Masih kesel ditaplok. Lagi. Lagi. Emosi gua jadinya. Emosi. Lu kuat, lu punya bolot. Sepetnya. Matiin, Bang, matiin. Ya, ini orang salah nih. Ini orang salah. Ini kok kayak dikasih makan jangkrik. Dia ikan. Jangan, Bang. Jangan, jangan, jangan. Ya. Lagi nggak? Ada gua. Gantian, biar gua pengap. Gaya-gaya. Nih, Bang, gua lawan lu. Oh, lu lawan gua. Macam yuk. Lu mantan boleh, lu berantem boleh. Lagi pantun. Abang baju tidak hitam, ya. Dia pakai benang. Urusan berantem lah. Sampai menang. Tadi muncrat. Babu. Sabo. Musik. Sabuk juga. Setengah dikit, sono. Ingat kan golok, ingat. Bini lu pada bunting 3 bulan di rumah. Ayah, ada golok. Tapi lu pesarungnya doang. Ada katin, ada katin, ada katin. Ada lagi jagoannya. Udah. Saya bilang juga apa? Raja waras saya kemarin malam 200 orang mati. Gitu. Iya, bang begini bang. Silaturahmi bukan cuma hari Lebaran. Oh. Kalau tiap hari dengan kesadaran ini, urusan menang kalah bang bukan sudah bisa ukuran. Yang penting kita gentar persaudaraan. Ya, mangga bukan sembarang mangga. Buah markisa kita alap-alapin. Bener. Bangga emang bukan sembarang bangga, emang Habib Nabi anak gereja yang ditunggu-tungguin. Salah.